الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ТӀоцебе гъоб тема бицизегӀан цебе цо къиса бицун тела. 90-абилеб сон букӀана жеги цӀаларал чи раккичӀеб заман. Гъоркь коммунистаз чӀван-хъун хутӀарал херал чи ругел, чӀахӀи-махӀиял, а так молодой жеги рачӀичӀел. Нижцинги рузманалде щварал чи, нижехъа ГӀали-хӀажияс гъоз тӀамуна рузман базе, домаха базе чи рукӀуларун. Нижги ругьунал гурел чи, хадуб хъвартихьун вукӀарав мугӀалимасда рагӀун бугоан доб, неца рузманалда вагӀза абунинав. Дос абуна, жив разиячӀила дуца вагӀза абиял. БитӀараб бицани дицаги, нецаги бокьун гьабураб доб букӀичӀо, гӀурмуялъ бокьизеги бокьичӀо, чара гьечӀеб махалъ рес букӀуларо, гьабичӀо, кӀище гьаб заман буго гаргадулел чи гӀемераб заман, амма лъан гаргадулеб дагьаб заман. Дов кечӀ ахӀулевщинав чи кочӀохъан вукӀуларо. Дов мавлид ахӀулевщинавги мавлид ахӀулевги вукӀуларо. Жеги нужеда жакъа ругел мавлид ахӀулел чагӀаз гӀодизавурав чи вихьаруй? Дов нижехъа ГӀали-хӀажав бецав чи вукӀана, чирахъги сункезабун ахӀизеги ахӀулан, гӀаламго гӀодизеги абулан. Гьал заман гаргадулел чи гӀемерал, амма лъан гаргадулел дагьабха. Гьев, гьанже дове хъвартихьун щведал дов учителяс абуна, жив разиячӀил. Нижедагицин ккана гьитӀинав чиясда цущинав конкурент вукӀуларго дасе вугоилан ккеларищ гӀакълуялъул далъиялъ. Гъос абуна, гъов гьитӀинго чи кӀалъазе вахъиялъила, дир вас, хӀидат хвезабуила цӀодорлъи. Гъодухъ баларавщинав чиясул бер цӀунизе дуда кӀвезеги кколила, гъо бералдаса цӀунизе, мун жеги элде варщун гьечӀинав. Хадубги абуна гъос нижеда, гъолъила бетӀерлъи букӀиги тӀад гьабулел. Жакъасеб къуялъ гӀемерисеб гьаб динияб рахъалъ бугеб проблема дица тула, гьал молодой гьанжего-гьанже мадрасалдаса цӀалун лъугӀарал чагӀазе чӀехӀе-чӀехӀиял хъулухъалги цӀаралги щвеялъ бугин. Гъоза гъин бихьун гьечӀелъидал гъозаха. Цинги гъол подвалахъги гъол цӀаличӀо, жодорго гӀарацги гъоз хвезабичӀо, исламалъул вакъфуги баккана, фондалги раккана, къой щугури гьалъ кьулеб квенги баккана, ва бакӀалда гӀарал гъоцинги захӀмалъи бихьичӀого чӀехӀиял погонал лъурама, дов чиясда цӀум абун ккеялда гӀайиб букӀини? БукӀуларелъидал. Гьелъ нилъеца гьабулеб жоялъ асар гьабизе кканани, хъулухъ букӀизе те гъоб, вагӀза-насихӀат букӀизе те гъоб, дибирлъи букӀизе те, жиги-жуги устарлъи букӀизе те, бокьун гьабураб жоялъ асар гьабулар. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс абураб бу, жиндие ижаза кьулаго Меседилас МухӀаммадида, къуддиса сирругьуясда, жиндасаги кӀудев чи вугила гьав ХӀасани МухӀаммад, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, гӀелму бугев чиги вугила, гьасухъе щел изну кьуларебинавха. Гъос абун буго, неца кьулеб жо букӀуларо, дир вас, гьебинавха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда неца хал гьабуларо загьиралда чӀехӀиял масжидалги мадрасабиги раялъ. Масала, нужер гьаниб Кукрекалда метесейисал бала кӀудияб женский мадраса гурищха? Нужер гьаниб бала метерисала кӀудияб бихьиназул мадраса, дица гьелъие ноль къимат кьула. КагӀан кӀудияб нуца баниги, гьелъие дица къимат ще ноль кьулеб, нужеда гьоркьоб вацлъи гьечӀунани ноль кьула, гьеб вацлъи щулалъулеб бугунани щуйлги лъеларищха? Гурого гьеб резиденциялъ щиб кьелеб? Кьелеб жо бугебиле? Расги материя чи гьавуларо. Нилъ лъугьун руго машгит, мадрасабаз гьаризе. Гьеб ккула васила, нух. Гьелъ гьаризе лъугьарав чи марксизм, энгелизмаялъул мазгьабалъул чи ккула материалисталха, нилъ материалистал гурелъидал, нилъ руго рухӀаниюнал абулел чиха. Къуддисиру СагӀид-афандиясул рагӀи буго рухӀаниял абун инжитги гьарун умумузда ккараб кӀудияб зулму, бисмиллагь бахъизе лъалел гъуризе гъачагъал тӀамуна чекаян абуниланха. Нилъ материалистал гуро, нилъ рухӀаниял руго. Гьелъ дица цо русулъ мадраса банин, машгит банин, цо кӀудияб жо хъалай хетун, валлагь, щибго дие гьелъ ноль. Ще гурелъидал, Дамаскалда жаниб буго Дарул ХӀадисин абун, цо чиясул мина гӀадинасеб бакӀ, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас абуна, гьеб бакӀалдаса вахъичӀев гӀалимчи гьечӀила исламалъул тарихалда жаниб Дарул ХӀадисалдаса, ЖамигӀул Азгьаралдаса цебе ккарабги букӀанила гьеб жиндир заманаялъин абун. Нилъер главный жо, вацал, гъоб нилъеца гьабураб жоялъ асар гьабулеб букӀи, улареб машинаялъ щиб кьелеб? Кье жо бугебила цо бакӀал чӀараб? Гьелъ гъоб букӀине ккола мадраса, масжид машиналъун нилъер иманияб рахъ цебе тӀезабулеб, ухуватияб вацлъиялъул рахъ цебе тӀезабулеб. Гьанже нужеца халабе, дин биччараб къоялдаса нахъе гьаб ухуват нахъе ккун гурони цебе ккечӀо. Цебе ккечӀо. Ще цебе ккечӀо? ТӀоцебе жалго мекъияб идеологиялдаги битӀараздаги гьуркьу букӀана тункахӀунси. Гьанже байбихьана гъол битӀараб нухалда ругезда абулеб гьуркьуги жахӀда-хӀусудги тункахӀунсиги лъугьин. Ще гурелъидал добго хъулухъги, добго бетӀерлъиги, добго гӀарацги. Салафу-салихӀуназул заманиялъ, асхӀабзабазул заманиялъ жугьутӀал рукӀичӀо, я вагьабиюнал рукӀичӀо, я салафиял абун жакъа цӀарги лъурал мазгьабазул чи рукӀичӀо. Доб бакӀалда добщинаб фитна лъугьиналъе сабаб ккана, цинги гӀемерисел салафу-салихӀуназул заманиялъ дуниялалъул гӀатӀилъиги аварагас бицун тун букӀараб нух цӀунейин абун нилъеца цӀуне гьабичӀеб, гьединанго бетӀерлъиги. БетӀерлъиялъ биххизеги гьабуна, бетӀерлъиялъ цулъизеги гьабуна. БитӀун гьабунанихъ. Нужеца халабе, ХӀасан радияллагьу гӀангьу бетӀерлъиялдаса рещтӀана гӀодове, умматалда гьоркьоб цулъи букӀизе, гьелда абула къун бергьин абун. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъосул мугъзада кверги бахъулаан, гьав жиндир ясалъул вас гьайид вугила, кӀиго бикьараб бусурбабазда гьоркьоб цулъи гьабизе вугин. Нилъер кинасего къварагӀун букӀула бергьенлъи. Кинасего. ГӀаршалъул рагӀалда дагъур кӀиго диналъул вац вукӀула, диналъе гӀоло цулъарав, Аллагьасул хӀукму-къадар щун гурого ватӀалъичӀев. Дун гьитӀинаб махалъ, Хьергедалидаги нижедаги гьоркьоб диналъул вацазда гьоркьоб кутакаб рукьи букӀана. Неца чанги сордо бана диналъул вацасул дуба, жакъа киб эбалеб, тушбабигӀан цоцалъ магӀна гьечӀого ругеб мах. Жакъа гьеб балар. Жакъа гьеб баларо. Доб рукьи лъугӀана, ана доб рукьи. Лъида ккелеван кӀиго русуги багъун лъабго чи чӀвалин абун. Лъида ккелебан, эбги мадрасалда аскӀоб, гъоркь мадраса, тӀад нухда. Лъида ккелебан. ГӀаксалда дин биччараб махалъ, нилъ лъикӀ рукӀизе кколеб махалъ. Лъида гьеб ккелебан. Цинги, гьелъ гъоб гьабизе кколаха, вацлъи гьабичӀони гъоб букӀуларо. Щеха нилъер гъоб гъолде сверараб? Суал. Щегурелъидал гьаб дин биччараб маха тӀуцебесеб суал букӀана 99% гӀадамазул жодор инсул кули, жодор инсул хур, жодор инсул мех, гьелда тӀад букӀана хьвади. Цонигияз тӀалаб гьабичӀо жодор инсул гӀелму, жодор кӀудев инсул даража, жодор кӀудев инсул макъам, кинавго лъугьана кулаби кквезе. БукӀана гур гьединан? БукӀана. Гъодин букӀараб махалъ гъо нилъ руссана, كل شخص يدور حول نفسه, жив-жив чи жиндир напсалда сверухъ сверулев вукӀула, ثم يعود إلى أمه, цинги эбелалде вуссула. Эбел, гъо жив-жив чиясул мурад, жаниб бахчун бугеб. Гъолде вуссана. Гьеб маха байбихьана рагъизе, магӀарулал лъарагӀал Тенгелик, Народный фронт абун. Гьаниса цинги ха лезгиял, Дораса цинги лакал, жалго магӀарулазулги жиб-жиб районалъул группировкаби байбихьана щиб гьабизе? Жакъаги рагъула нилъ, рагъуларо гурус гьабийищ ругел ракьал сабаблъун. Дин цебе гьабизе кколаха, вацал. Дин цебе гьабизе ккола. Ниж Хасавюрталда цо имамасухъе щвана цоги нациялъухъ. Кида щваниги дос ракьазул бицулан. Дун вугила гьеб ракьалъул вопрос решать гьабуларо иманалъ гурого. Нилъеца иманалда цебе ракьилъун гьеб решать гьабуларо, иманалъ решать гьабула, иманалъ ана асхӀабзаби Маккаялда жодор ракьилъ тун ХӀабашиялде. Дуца иманалъул щай бицулареб? А иманалъул бицине къварагӀун гьечӀеблъидал, къварагӀун буго жив-жив чиясе цӀаларав, цӀаличӀев кинасего къварагӀун буго жодо, щиб бугеб халкъалъ тӀалаб гьабулеб жо. Диналдаса цебе ракь бугони доб тӀалаб гьабилеб. Гурищха? Диналъ нилъеда тӀоцебе дин тӀалаб гьабизе лъалмалъулев вугин нилъ бусурбаби рукӀи халарун. Гьеб цо. КӀиабилебги хӀежалдаса нахъвуссулев СагӀид-афандияс бицулеб буго, видеоялда бугоха. Жинда кколаанила гьаб диналъул вацлъи бигьаяб жо инамха. ЗахӀматаб жо букӀун бугила гьаб. ЗахӀматаб жо. ГӀаршалъул рагӀдулъ кӀиго диналъул вац вуго Аллагьас рихьизарун анкьго чагӀазул гӀодов чӀезе вихьизавурасанги. Жинда кколаанила гьаб бигьаяб жо, захӀматаб жо букӀун бугила. Гъос бицулеб буго ГӀиса-хӀажияв цӀанавехь ЧӀикӀав вукӀарав. Гъосда аскӀов диналъул вацас цӀани танила. Гъос цинги Аллагьасде тӀамун тулев гъол, живго ГӀиса-хӀажияв лъикӀав чих. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандиясухъе тӀоцебе Инхоса кӀудесухъа Шазилия вирд босун вачӀаравги гъов ккола, гъос бачӀараб буго. Гъосда аскӀов лъикӀа-лъикӀал диналъул вацас танила цӀани. ЦӀани танила. Щай гьаб нилъераб диналъул вацлъи багъуде ине бугеб бицулеб жо хадир гъов бугеб. Жакъа нилъеда гьоркьоб цӀани гуроха ругел, нилъеда гьоркьоб мадрасабиги руго, масжидалги руго, гӀарцалги руго, гӀемер жо нилъеда гьоркьоб цӀани юрунда жакъа къоялъ. Гъосда аскӀов диналъул вацас цӀани танила, жиги-жуги Алмахъаласа ГӀабдурашидицагицинха. Изну кьуравилан цин абула Шазилияб тӀарикъаталъе гъосулги рукӀуна цӀани, гъос туланила. ГӀиса-хӀажияс абуна, гъосдаги жиндаги гьоркьобцин гьумуллъи кканила цӀани сабаблъун, ракӀги беккун абуна гъосухъ. Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абуна, гъосдехун киналго диналъул вацазул ракӀ хванила. Хатмуялъул къоялъ ЧӀикӀаса цо диналъул вацас гъосие рагӀи гаргар гьабунила цӀани сабаблъун. Жинца ГӀиса-хӀажиясда гӀайиб гьабулал. ГӀиса-хӀажияс гъозда абичӀила жинда аскӀов цӀани тейин абун, жодоцаго цӀаниги тун, жиндиразулго гӀадин миллат гьабун хадуб гъо тӀагӀарама, асда гаргадиялъул магӀна щибила бугеб? Жинцайилан абуна СагӀид-афандияс, домахаги течӀила гъосда аскӀов цӀани, жакъаги течӀила, жодор вацлъи гьадин бугин абун досха. Нилъеги вацлъи, гьав МухӀаммад ШафигӀидеги вацлъи букӀиз кканани, гурищха, нецца Аллагьасе гӀоло букӀиз ккеларищ гьабулеб жо? Ккеларищ букӀизеха? Нижеда чанги лъала мадрасаби сабаблъун къацандарал, дагӀбадарал. Масжидал сабаблъун къацандарал, дагӀбадарал. Гурищха? ДагӀбадарал. Шазилияб тӀарикъаталъе изну кьуравилан вугев чияс Сириялдаса вачӀараб мах абун нижеда бице кколев. Жиндир креслоялда жанив гӀодов чӀун ватанила цояв жив вукӀизе кколин директорин абун. Ас абулеб дидаха, дуда гьаниб бугеб политика лъаларин кьванав гаргайз. Политика лъачӀого букӀинищ нижеда дуниялги сорун вачӀарав чиясдаха? Дос абунила гӀодов чӀарав жив вукӀизе кколин. Гьанже ас абулеб буго цинги недовольный куцалъ баян гьабулеб дов изну кьуравилан вукӀарасха. Бицулеб буго. Жив вукӀизе кколин абунила дов гӀодов чӀун ватарас. ХӀакъикъаталда доб бакӀалда дов Шазилиялъе изну кьурасда гӀайиб буго. Доб бакӀалда бихьинчилъи гӀун букӀарани, досул доб изнуги жеги халаго инанха. Досда абизе лъачӀо, дов креслоялда дов чи гӀодов чӀун ватараб заманаялъ как раз мун рекъарав вугин, ундуй жеги жо цо суратги бахъизе винкӀавго аскӀов чӀун, мун вугин дов дие ижазаялъул кагъат хъвазе тӀамурав чи. Гурищха? Дур инсуца абунха, доб досда абизе лъан букӀарани, жакъа доб мадрасаялъ довги хьвагӀизавуларонха. Жакъа бугеб унти бу нилъер бихьинчилъи гьечӀолъих. Бихьинчилъи, гъо бихьинчилъи батулеб гьечӀо нижеда, хъулухъ гьоркьобе ккараб мах, гӀарац гьоркьобе ккараб мах, къун бергьизе ккола. БичӀчӀулеб буго нужеда? къун бергьизе ккула. Хъулухъалъ гьавулев чи бихьинчи кидаго вукӀулар. Хъулухъаласани къимат хулеб месед, хъулухъалалъуни къимат, витриналалъуни къимат буго, меседалъул гӀодулъуни къимат хулеб. Эдинаб жо букӀули меседалъул. Эдина месед нужеда бихьани жеги? Я, цӀурасе витриналалъур маха бикъулеб, гӀодулъур маха бикъулечӀо месед букӀули эдинаб жо? БукӀулар. Чанги чи данчӀвала гьеб бетӀерлъиялде ккараб махалъ, хъулухъалде ккараб махалъ, букьулев гӀаги букӀулев батила. Гъоцуяс абуна цо русулъ, молодой дибир тун вукӀанила, гӀудилаго танила дов дибирлъунха. КӀиго лъагӀалдасан вахъулев махаги гӀуданил. Я, мун дов маха лъулев маха гурищ гӀударо, гьанжеги гӀудулев щейин абидал, дос абунила букьулев жо букӀун вугин абинавха. Гьелъ гъодин гӀудичӀого вукӀизе дицаго бетӀерлъи пока гьабичӀоха, бичӀчӀун нужеда, щеха гӀудун къварагӀун вугеха. Гьеб цо. КӀиабилеги, МухӀаммад ГӀариф къуддиса сирруяс абураб жо буго. Къуддиса сирруяс, Бахлъухъас гьадухӀес МухӀаммада, МухӀаммад ГӀарифилас къуддиса сирруясул цояс къватӀий тӀарма рухӀаниназ гӀадан абун, хадув гъосул хӀажат тӀубалев гъов вихьараб махалъ, абун буго, Бахлъухъас гьадухӀес МухӀаммадас: «Я, дир вацин, гьадаб куцалъ инжит гьавун дур яц къватӀив витӀарав чиясул гьеб хӀажат тӀубалевищ мун вугилан?» Гъос абун буго: «МухӀаммад, дир вац, абун буго, цо гӀайиб бихьун жинца жиндир вац нахъе гьавуларинавха». ГьабсагӀат нилъер гӀайибал гьечӀогойищ ругел? Бокьарав чиясул жакъа хӀалхьезегӀан гӀайиб, ахтӀалги ру хӀалхьезегӀан. Бищун квешаб жо жакъа къоялъ дида дирго хатӀа бихьунгутӀи, дида нижего хатӀа гӀемер бихьула. ГӀемерха, дов маларасудин гӀодов ккун цо гӀадамал ругеб бакӀал, гӀай, аман, гӀолохъана заман авмудас дозда цеве, довегӀан щвараб махалъ гӀолохъан мах гьевго вукӀани мунинавха. Цо гӀадамазда цебе гьайгьуйила абуниги. Гурищха, цо гӀелму цӀаларав вукӀун, гӀелмуялъул къимат хвечӀо вукӀизе гъосул гуревха? Жиндаго чиясда жиндирго гӀайиб лъазе ккеларищ? Я. Ккеларищ лъазеха? Жакъа цо чи дида хъумун кьулари гьавиялъ, дида дунго лъазе ккеларищ? Я. Квердав бачабизен чи отлъу гьарама, дида дунго лъазе ккеларищ? Гьелъ бу Ибн ГӀатӀалла ал-Искандарияс хӀикамазе хъвалев вуго, гӀадамаз мун веццулила, гъозда дудасан кколеб жоялъе гӀоло. Гьел лъикӀал чагӀаз абулеб букӀараб жо, жал лъикӀал абун жо гьабугейила, къиямасеб къо жал лъикӀал ратичӀо нужгун дагӀбайзе рекъон вукӀуларинавха. Гьедин кколаан доздаха, дозул букӀараб тӀабигӀат гьеб буго. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацал. Жакъа къоялъ бищун къварагӀараб жо щиб буго? Нилъеца вацлъиги щула гьабизе, машгьиталги чӀаго гьаризе. Гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Маккаялдаса Мадинаялде вачӀараб гьабураб жо. Машгьиталги нилъер хӀалакъго ругегӀан заманиялъ. Хасго рогьалил каказа, цохӀо Мадинаялъе вакӀарулел хутӀараб махалъ, Палестиналъе хутӀараб махалъ, Палестинги кӀучана, машгьитги кӀучана, битӀун букӀули? Гъол машгьиталги нилъер чӀугу ругегӀан заманиялъ, ухуват вацлъиги биххун улев вугегӀан заманиялъ, аварагас тӀоцебе Мадинаялде вачӀараб махалъ лъураб фундамент буго гьеб жо. Гьеб фундамент гьечӀого нилъеца общество эхетизе рес бугеби? ГьечӀеблъидалха, тӀоцебе гьабураб жо масжид. Гьелдаго цадахъ ухуват вацлъиги. Ухуват вацлъиги. Жакъа нилъер вацлъи кин бугеб? Цо чи хӀакимлъун вахъарама. Вацлъи кин бугеб? Гурищха, цо чи чемпион вахъун вачӀараб махалъ. Досда сорухъ бакӀалде жули гӀалам, как будто дос сираталсан шафагӀаталги гьарун кинав дожан вачизе вукӀиниги. Дин буго нилъер бищун хадусеб очередалахъ. Дин буго. Нуца халабе цо русулъе гӀелму цӀалун вачӀарав вугони, Къуръан хӀибсалун вачӀарав чи вугониги, дов чи кӀудавулев чи чан вахъулев. Амма цо олимпийский чемпион вачӀин вугони, малаца цоявги вухунха, русу цӀумукӀин усул суратазухъ. БукӀине букӀинарива? Я. Нилъеца по реальности гъоб дин кӀуду гьабулеб гьечӀеблъидал, дин кӀуду гьабулареб маха нилъ Аллагьас кӀуду гьарилищ? Нилъе бицизе гуроха къварагӀун бугеб, нилъе къварагӀун буго бихьизабизех. Бихьизабизе къварагӀун буго. Бихьизабизех. Нилъер гъоб гьечӀеблъидал гъобха. Цинги, гьеб жакъа нилъеда ккараб унтиялдасан. Цоги нилъеда ккараб унтиялдасан буго хасго муридзабазда гьоркьобе. Щай гьал муридзаби цоцалъ гьадинан ине ругел жиб-жиб къойил? Къуддиса сирругьу СагӀид-афандияс абуна, Расул ХӀамзат вукъизе волеб маха нижеда бищун жиндир керен турлъи жо бугила, дир вас, гьал нилъго, дир вас, нилъго гьадин цоцалъ руги. КӀиго жо рикӀкӀула дица гьелъихъ. ТӀоцебесеб гьал цереккун ккарали какалха. Бахъизеги бахъун гьаб как гьав чиясухъе битӀани абула, дуца илаха адаб тараб жо гьабун бугели, дуца нахъасе жо вахъизе бегьила гьанищилан. Асул нахъа рокъовеги вачӀун хӀужралъ гуралъ вахъун, машгитал жан вахъун вугав. Машгитал жан аски пупу гьабизе бегьилищ? Я. Бегьилищ ас машгитал жан пупу гьабизех? Цо чияс машгитал жаниве вачӀун цо мункараб жо гьабулев вугони, гӀадамазул къенечулев гьечӀун, дов чиясдасан жо бице гъибат кколеби? Я. Кколебищ, МахӀамадшафи? Кколарила абулев хас. Ва пупу машгитал жанибги гьабун, дов чияс вахъун цо лъун, дуца адаб тараб жо гьабун бугила, вац, деб дун къватӀив чӀвазе бегьулищ, бусурманчи, ле, дуца мунго къватӀив чӀвазавун хӀалихьат. Гурищха, ле, хӀалихьат, цо мунго къватӀив чӀвазавун вуго. О, какалги ругеб мехалъ нилъер футбольный тур гӀадин кьавун бачулев. Чангиясда хадуб дица как бецӀун бала, ще? Цуясда хадуб биххун, ватӀалъичӀо бана фитна ккечӀо, неца кабиялъ цӀалуан, бисмиллагьи рахӀмани рахӀим, алхӀамдулиллагьи рахӀмани рахӀим, малики явмиддин, лъугӀана, гъоди лъугӀана суал хӀамха. Гьеб цӀар жо алхӀамищ букӀулев? БукӀулевила, гьеб цо. Цинги щегъов бугеб? Къуръаналда жан Аллагьасго рехсулеб буго. Какил тасамухӀлъи гьабиялъ, ваттабагӀу шагьаватазда нахъанил. Гурищха? Шагьаватал лаззатазда. КӀиабилевги мурид абулев чи вуго, добе гӀалахалеб биччараб гӀака гӀадин сверун, киб квананиги ургъел гьечӀебха. Киб квананиги гъоси ургъел гьечӀо. Главный жо буго кванилъ рецепт рекъараб букӀих. Цере муридзаби гьединал рукӀичӀо. Валлагь, рукӀичӀо. Дов гӀаркьухъав Насулай гьавун ресалда вуго чих. Бокьухъ гӀарац буго чи. Дос абуна цо нуха нижехъе гьоболлъухъ вачӀараб мах ГӀали-хӀажи, дос нижеда жиги жив кафиресталан кванарав чи гурилан дос. Доха габуни бахун гӀарац буго чих. Жакъа щиб бугеб? Рукъу квен гьабулев мурид чан ватулевха. Гьанже дибирзабазе квеш бихьугеги, гьазеги букӀуларо цо жабизе. ГӀемерис алги дурани кванала. Рукъу вазулги вукӀуларо квен гьабулев чих гӀемерисезухъ. Кидаго дибирзабазул как букӀиз ккола гьалделеб. Асхал асхи авараг кколан. Аварагасул ирсилал щал кколел? Я. Щал кколел дис аварагасул ирсилал? ГӀалимзаби, гӀалимзаби рукӀиз ккелеш асхиялх. Я. ГӀалимчияс рукъ букӀиз ккола. ЦохӀо дов устарасул рукъу гуро кинав чи кваназе кколеха. Устарасда нахъ нилъги рилълъине ккеларищ? Диналъул вацал, къабул гьаруна, гьоболлъи гьабуна, цоцал тӀагӀам квана, гьеб мехалъ лъугьулеб жо буго гьукьубе гьуинлъих. Сайфулла къадияс хъвадулев къуддиса сирругьу жинда адейила цо хӀал бачӀун бугила гӀибадат гьабизе кӀолареб, мактубатал жанибха. Жиндани гьеб кколила цо агьлу гурел чагӀазул гьурмазухъ балагьиялъги, агьлу гурел чагӀазул квен кквеялъги бугин абуха. Квен кквеялъги бугин абуха. Нуца холеб Дагъистаналъул муфти вуго АхӀмад-афандих. КӀалиб лъин ккун чангияс бицул, амма нахъ вилълъине бокьулар. Нахъ вилълъула, гъосие прибыль бугеб бакӀалах. Чанги чи лъалайда гъос хъулухъ кьурум АхӀмад-афанди абурав, хъулухъалас вахъарма хӀалакъу АхӀмад абурав. Данде ккелищ гьединан? Я, ккелива? Вас абулев, магӀарухъа Махачкалада вачӀей чияс балеб жо бугила машинада 2 сагӀат, 3 сагӀат. Гьеб 2 сагӀат, 3 сагӀат жаниб кванилев къалда гъоркь гьадагӀан цо 2-3 сантиметралъ квен далъунин абун, нухда батараб кафеялъ жан векеричӀого, рокъове щвезегӀан чӀезе бегьуларищил? Гьеб лъица абулеб бугеб? Дагъистаналъул муфтиясха, тӀарикъалъ устарасгих. Щеха нахърилълъуларел? Ще нахърилълъуларел? Я. КӀалиб лъин ккун абула, как будто устаздеб рукьулев халабун. Устаздеб рукьи гьавза нахърилълъиялъ бихьизабизе ккол. Цинги гӀемераб хӀадис бицунин абун салафиязул авараг вукьиялда дица цинги гӀамал кин гьабилеб, нахъ кин вилълъине гъоз гӀамалалъун гъо бихьизабулев гьечӀо. ГӀамалалъун бихьизабиз ккеларищха? Гьелъ мурид абулев чиясул кинабго жо бараб букӀула квандахъ. Аллагьас Къуръаналда жаниги гьедин гурищ абулев вугев? Я айюгьар русулу, ле русулал, кулу мина тӀайибати, нужеца бацӀцӀадаб кванай, вагӀмалу салихӀан, лъикӀаб гӀамалги гьабе. ЛъикӀаб гӀамалги гьабе. РухӀул баяназда хъвадулев щейилан абураб кулу мина тӀайибати, лъикӀаб квен ккун гурого лъикӀаб гӀамал гьабуларил. МахӀ царащина бензинги машинал жаниб бетӀун цо чиясул машина лъикӀ билълъулеби? Билълъуларо. Гьелъ нуца мутагӀилзабаздаги цин абула, мадрасалда ругездаги абула, ле, мадрасалда тӀад ругев чи директорлъун вукӀизе букӀарасда кӀула. Гьадин чучила лъедубаха вуго директорлъун тӀад агъургилъун. Довги ругел директор кабинетги гьабедесе. Ле, мадрасалда ругелги, нужер гьунди рукӀула цо варагӀ бугеб, такъва бугеб, мутагӀилзаб, гьел чи анкьежан цо нухалъ, кӀиго нухалъ бугониги, жиб-жиб къуйл бугониги, кухнялиги рачун, لإيلاف قريش цӀализе тӀамуна, силсила цӀализе тӀамуна, дугӀа-алхӀам гьабизе тӀамуна, гьаб кванилъ рацӀцӀалъи букӀизе кинго мадрасабахъе дубаниса чулагъули бачӀули магьа бегьуларищин гьеб жо гьабизе? Гьукъара жо буго гьеб жо гьабизе? Жакъа гьеб гьабулар. Жакъа гьеб гьабулар. Эб къварагӀунищ бугебха? Нилъ руго, нилъеца фундаментги лъечӀого, хъала эхетизе къварагӀарал чи. Жакъа гьеб гьабулар. Кваналима цадахъ мутагӀилзабаз لإيلاف قريش цӀализе гьукъара жо бугебищ? Бугебили гьукъара жо? Цадахъ силсила цӀализе гьукъара жо бугебищ? ГьечӀеблъидалха щай гьабулареб? Цере рукӀарал муридзабаз квен кколароан тӀаде дугӀа абун гурого. Гьеб жо МухӀаммад ШафигӀил лъала. Гьедин гущ вугар МухӀаммад ШафигӀ? Ва жакъа гьабеха гъоб. РекӀеде ккуккухъе кьабунги бачун, блатной динги гьабун къварагӀун буго салафу-салихӀуназул ухуватги рукьиги букӀизе. Гьеб жо букӀулареб жо, вацалха. Гьеб жо букӀулареб жо. Цоги жакъа бугеб проблема щиб бугеб? Хасго муридзаби абулел чагӀаз заман букӀула дубе кьабун, гьанибе кьабун, гъубе кьабун. Бакъани гӀужалъ рукӀула кофейниялде ракӀарун цо къавм. Ле, бакъани гӀужалъ гьаризе вирдал рукӀуларил гӀадамазул. Я. Бакъани гӀужалъ гьабизе вирдал рукӀуларил гӀадамазул. Кофейниялда гӀодокӀун. Дуягицинги дов кофе къанцӀулей чӀужу, чӀужугӀадан йикӀине азеха. Жанщ дудаха гӀолохъабазе. Чанги рукӀине 25 сумарал, 30 сумарал учеб рачичӀе, гӀанжи гӀолохъани къачӀар гӀаданалъ гьабураб кофе къарамаха асда жаниб, илагьияб хӀараратги цӀикӀкӀун, Аллагь, Аллагьилан ракӀ ахӀдезе буй. Гьеб жакъа нилъе къварагӀараб жо, вацалха. Нилъе къварагӀун ухуватги, вацлъиги, Аллагьлъиги, щибго нилъеца условияги цӀуничӀого. Гьеб жо букӀулеб жо гуро бугебха. Цо чияс цебе ккугухъе минаги гьабун, къварагӀун буго мина щулияб букӀизе. БукӀулев гьединаб? БукӀуларелъид. АлхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь, алхӀамдулиллагь. Дол цере рукӀарал цӀаличӀел ругониги чӀехӀиял муридзаби рихьаралъухъ. Жакъа ругел гӀалимзаба 10-ясухъе цо дов кьеларо. Дуца халаби гьаниб кукрекалса кӀварал дуре Хасавюрталъ хъатмугьаде рилълъун улел рукӀаралдал чанги цӀаларав чи гъоркь рекӀизе машинги буго, аскӀоцун хатму салаталъе хьвадуларо. Дие гъозул гӀелму щибазе къварагӀун бугеха? Гъозда нахъ рилълъун гъозул мутагӀилзабиги уларел дуреха. Гъо дун вихьулев гьечӀони дова дир мутагӀилимас ишкал бичӀого букӀинищ? БукӀинила. Бижулелъ ишкалха. Дун вихьизе ккеларищ дова постоянно вачӀулев дир мутагӀилимасда? Чанги цӀаларав чи вуго жиндир мутагӀилимасулъ ишкал рижиялъе сабаблъун ккарухъ. Сабаблъун ккарухъ. Ишкал рижизе бегьуларухъ. ЦӀаларавилан цӀарги букӀун. КӀиябго рахъалсан хунги чунги гьабун данде кколар. Чиясул цо принципги, цо нухги букӀизе ккола. Цо мазгьабги букӀизе ккола чиясул. Радалисала цо, къаде цо, къасе цо, къасун цо, гьединав чи рагӀалде щоларо, вацалха. Гьединав чи рагӀалде щоларо. Нухда хутӀулев, баракатги лъоларо. Гьабуле тулелан рукӀула, цебе улеб жо букӀуларо. Жакъа нилъер жо ще цебе улеб гьечӀ? Нилъеца шурутӀал, арканал цӀунулел гьечӀолъиялъха. ЦӀунулел гьечӀолъи. Гьеб жакъа нилъер цӀунизе къварагӀаралдасанха. ГӀелмуялъулъ адаб букӀизе ккола, гӀелму цӀалиялъулъ адаб букӀизе ккола, какичуриялда цӀалун гӀелму. Цебе адаб букӀанаха нижехъа, мавлид ахӀулев ГӀали-хӀаяс нижеда цебе абураб буго, цебейила дир ва цо латӀифаялъ, цо даражаялъ цеве вугев муридасда цевеги вахъун, цоги муридас как балароанил, гьедигӀангицин цӀунулаанил адабха. Цере рукӀарал чи адабалъ щвана. Жакъа нилъеца адаб уже хьваризабун буго нахъехун. Дов адабги хьваризабун нилъе щибха кьелеб? Руго кьеркьерал гӀазабиги ру, кьеркьерал машгиталги ру, кьеркьерал мадрасабиги ру, амма къуйдаса къуйде хун гурони цебе улеб жо гьечӀо. Хун гурони цебе улеб жо гьечӀо. Мадрасалда цӀалун лъугӀарав чи интернеталда жанив ватула махӀцаращин жо хъвадарилухъ. Руссасдайги гӀаданалъухъегицин хъвадарил. Гьеб жуйищ гӀелмуялъ малъулеб жо? Я. Гъо ккола мадрасаялъги гъосда жаниб духовность лъунгутӀих. Гъов чи жини заманиялъ, гъов чи доб дабагъ гьабун, доб цӀуку кӀвекӀулеб гӀадин кӀвекӀунгутӀи бичӀчӀулеб гури. Гьелъ гъол мутагӀилзабиги нилъехъ аманат гьарун кьурал чи ругъолха. Аманат гьабунха. Аманат гьабун кьурма дица дир вас пуланаб бакӀалде, дов вас хвезавазеги бейилищ? Бегьуларелъидалха. Бужилъи букӀизе ккола. Дова жанив воспитателасулги букӀизе ккола бужилъи. Довги цо-цо уркьу-уркьу тюрьмаялъул начальник гӀадин балагьизегун хутӀарма телефонал жанивго дова цинги комнатала жанив садакъа къулгьаялъ бачӀар гьуцӀуцӀула кьуй кванан бейилищха? Бегьуларелъ, гьеб жо хиянатлъи ккеларищ? Гьебмаха дуба къадалда чӀван, цинги устарзал суратги, муфтизал суратги буго жуг вахчиялъе, каждый таро тӀаде комиссия бачӀа мах абулев вуго, апанди, апанди, апанди илан, осул апандилъи къваран вуго. Вугевищ васха? Жакъа дунги махсарде ккун дица ГӀалиго, ГӀалилан цо чи вугин ца абиларищ, пашшол абиларищ васдаха? Нилъе жакъа къвараму, нилъеца, нилъе цо чи вукьулин дагӀба балема, доб рукьул хӀакъикъат бихьизабизе. ХӀакъикъат бихьизабизеха. Аллагьас нилъе тавфикъ кьеги, вацал, гьелъие. Гьеб жо нилъеца гьабунани иш нухдавула. Диналъул вацал, нижее рукьула, рукьизеги руго, ще дидаги эзеги уркьу ккарав щибго гьечӀо. Дихъ хъулухъ гьечӀеблъидалха. Дихъ хъулухъ гьечӀо. Вахизе къварараб макъамги гьечӀо. Хъулухъги гьечӀо. МагӀарухъе вачӀана жакъа цо лъебелав. Дов нижеца валилъун рикӀарав чи вукӀана дов. Дос абуна, дибирасила, гьадин къуси-мусиялъул бицараб махалъ жинда живго вугодайилан ккезе ккун гӀалахалиги вахъун жинца рагӀун зикру бачуйилан нас. РагӀун зикру бачу, хадуван дос жидеилаха, диналъул вацал, рукьули киналгониги. Дигал, диналъул вацал, рукьула, рукьигун цадахъ хваби гӀадин цоцалъ рукӀема, дос СагӀид-афандияс абухъе, керенги туризавулев вукӀулах. БичӀчӀулев гури? Керенги тур, расги жо букӀулар, дуниялги бетӀерлъиги нахъе гьабе, гьадина, диналъул вацал, вукӀун лъеда уркьухъ. Кинабго жо хвезабулев жо гьеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъулъараб къодаса нахъе бугеб унтиги гьеб буго, жакъа кьаралъунги бугеб. Хасго машгитал, мадрасаби исламалъул рахъе кьаралъулеблъидал, коммунистал заманиялъ доб букӀичӀо. Бахчун букӀана гьабулебщинаб жо, къацанзе, дагӀбайзе жо букӀичӀо. Гьелъ букӀана домаха вацлъи муридзабазул гьоркьобги. Домахалъ гьаб жакъа бугеб жо букӀана, домахалъ долги рукӀуларон додинанго. А жакъа кьун буго Аллагьас нилъего нигӀмат, ну питнаялъе хӀалтӀизабугеха. Питнаялъеха. ЛъикӀлъиялъе бегьуларищ гьав хӀалтӀизабизе? Я. Доб абуна, дос хоб абуна, щибилего абуна, кинилего абуна, гудекӀанха. Кибего инчӀей гудекӀан, мех-меха дида ккола муридзабаз вирдалго гьаруладайлан, бакъани гӀужалъ, машгитахъ, дура-гьанир, гӀудуриги риччан вирдал гьарулел чи жакъа рихьулар. Цо кӀиго чи эвги гӀадамазул валийилан тарав, дуниял гьавун бажаруларевилан тарав чи вукӀула эвгих. Дудах. Гьеб гьабулев чи жакъа рихьулар. Марага бицулев вукӀина кинавго чих, марага бицулев. Гьединан Аллагьасе щолароха, вацал. Мурид абулев чиясул заман гӀезе бегьуларо сундегоха. Сундегоха. Заман гӀезе бегьуларо гъосул, гӀезеги гӀоларелъул гъосул заман. Заман гӀолаха, кидаго шазилиябги гьабулев вугунани, гъов гьабулевги, дова гьанивсунги гьабулев вугунани, хӀакъикъаталда цо мархӀалаялде вахарав муридасе заман гӀоларо гьесие. Заман гьесие гӀоларо. Гьесие заман гӀоларо гьесиеха. Гъосие заман гӀеларищ, хулас тӀадабги цӀалун гьечӀони, гӀурма цӀализе рекӀеде гьечӀони, цохӀо вукӀани гӀунги бугунани гъосие жиндие дунияв иш нухда бачизе, цо-цо чи вуго муридлъун вахъарав, муридлъун вахъунго руго ва кьедас яс кьулей гьечӀолъиялъха. Чанги чи вуго хӀакимлъун вахъизе баллотировать гьавулаго доб районалда муридзаби гӀемерал рукӀиялъ муридлъун лъугьарав. Гурищха? Гъолъ щибха кьелеб гъосие? КӀежугил гӀаксалда инжитлъун, хӀакъирлъун гуроних. Гъов ккола Аллагьги, Аллагьасул динги, устарзабиги махсараде ккоручи. Аллагьги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, устарзаби махсараде ккоручи Аллагьас живго толар. Рес гьечӀо къватӀив чӀвазавичӀого, вацал. Вацлъи гьабе, цоцалъ берцинго рукӀа, диналда жанив лъарагӀав, магӀарулав абун жо букӀуларо. Цо-цо дуниялалъул чи рахъула, нилъила магӀарулал, нилъила щибил, нилъ гьедин рукӀиз бегьуларин. Ле, гьадал гӀарабазе гьадаб балагь бачӀана, ал-умматул гӀарабия вахӀида букӀулан, дун Сириял цӀалулма хъвалеб жо киса-кибев. Ал-умматул гӀарабия гуро, ал-умматул исламия. ГӀарабал лъица цолъизарул? Исламалъ. 120 суналъида авсалги хазражалги рагъарал цоцалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жанив вачӀизегӀан. Ал-умматул гӀарабия йохъ, ал-умматул исламия. Нилъги батӀалъи гьечӀо. Кавказалда жаниб, Цинги магӀарулал, чачанал, лъарагӀал абун бубудийл ругунани, гьоркьобе хинкӀи рехун цогидаз рагъизарула нилъ. Рагъизарула. Диналъул вац. Гурищха? Диналъул вац вукӀиз ккеларищ ас досуле цӀе чиз бевли, дос асуле цӀе чиз бевли бакӀал? Ккеларищ вукӀизеха? РукӀулароха кида? Добго дуниялгиха. Добго бетӀерлъигиха. Добго цӀаргиха. Гьелда нахъасан дин букӀулар. Гьеб кинабго гъоркьилъун тӀадлъе Аллагь абулеб жо, кинабго вопрос нилъер решать гьабизе буго гӀарабазул, гӀажамазул батӀалъи гьечӀо. Халалъун нуца гӀайиб гьабуге дида, бичӀчӀулеб нужедаха. КӀиго диналъул вацасда гьоркьоб жо ккараб махалъ, рекъезаризе ккола. Къуръаналда жаниб абулеб: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون». Гурищ, ав дове хьвадана мацӀ гьабун, дов гьаниве хьвадана мацӀ гьабун, ав дове хьвадана мацӀ гьабун, дов дове хьвадана мацӀ гьабун, дунеб кинабго контора бихьарав чи вуго, магӀарухъе араб мах. ЛъикӀлъиялъе жо абулев чи рукӀуларо, питнаялъе гурони. Питнаялъе гурони. Цо дирго цо дуниялги бихьарав вукӀиялъ, заманги барав вукӀиялъ, гӀемер жо барччарав вукӀиялъ, мискинаб рокъосан цӀалараб гӀелмуги букӀиялъ, гӀемер-гӀемераб жоха. Диналъ нилъеда гьебищ абулев вугев? ГьечӀеб лъабул диналъ нилъедаевха. ГӀаксалда гӀагар гьаризе ккеларищ? Рос-лъадил гьоркьоб дагӀба бугеб мах гьереси бицизе ихтияр кьола гъов рекъезе. Гьедин гурищ вугевха? Нилъеца щиб абулеб? ГӀаксалда гьереси бицула гъов ратӀалъизе. Нилъ ратӀалъизеха. Гьелъ абуна ал-Имаму ШафигӀияс доб заманиялъго: «فلست أسلم من خل يصادقني», жив гьечӀила жив ритӀухъ гьавулев жиндир гьудуласдасан, гьесул заралалдасан жив гӀицӀлъулев, «فكيف أسلم من أهل العداوة», кинилаха жив гӀицӀлъулев тушбабаздасан. Жакъа вообще-го букӀинарищ? Аллагьас тавфикъ кьеги, вацал, нилъее гьуинлъиги цӀикӀкӀизабизе, вацлъиги цӀикӀкӀизабизе, дуниял дунияллъунги тезе, бетӀерлъи нахъеги гьабун, Аллагьги аварагги динги цебеги гьабун нилъ рукӀине, нилъеца ахират цадахъ рекъон къачӀадулездасан, гӀаршалъул рагӀдулъ чӀулездасанги, ва гьединго Аллагьасулги, ва гьединго аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги, нилъеда хун бугеб хитӀабалда нахъе лъулездасанги халалъун гӀайиб гьабуге. والحمد لله رب العالمين.